Agak somak pulang kota ni. Hah, dak tambah ambal pamali tu urang nampak ni. Dak ado kojo ni. Api dek Yuang. Sakik nampak tu dia. Dan tu. Tu letih tu ah. Eh, sakik eh. Yo. Eh, tu jalik eh, macam situ aja calo kalau si kojo lain lah, Kak, tu. Moh. Eh, lah mano tu ujan lah. Eh, iyolah pacuma. Eh, iya. Ah. Tak ada banyak kali nanti ah. Eh, nombor ni. Nanti ke dah kau. Ayo, angek lagi supik dia. Ayo. Masuk. Ayo, Jan, ayo angek. Kau tahu dah takiknyo, Jan. Baliak lah, enggak ada kau. Nak angkik kau tahu, angkik sorang kau. Ayo, dua dengan nek, wah. Cubo nek, sah. Pak, pak, kota, wah, ini hujan, wah, ini pamanu lah. Pamotong dia lah. Mano lah mati tu dia. Ada empat ni. Pamanu lah. Ganteng. Iko yang pi dia tang. Eh, tu lah mati dia, Yong, ah. Sini. Eh, yo. Tu, timbul lah, Yong. Mak. Mak. Nyaman lu. Itu setan. Injak lu, Mak. Mak, injak lu. Injak, Mak. Kai lah, imbau deh. Yo. Apo? Injak lu. Onde. Nah, kiek mari. Yo, kiek ang nek dah. Eh, lah dah. Eh, sabatang tu lah dalam imbau kan. Eh, apo mak kau, manangkik aku, ai, asik ujan tu, ya, Mak. Tak batonak ni, Mak. Apo dia mabok, weh? Iyo, minum. Eh, teromos ya, yang ni, Mak, eh. Ya, iko minum ni. Tak ado kopi apo lah. Tak ado kopi lah, mana? Tinggal minum lah ni. Kayak kopi tu. Iya. Ah, ni, Mak. Lah, masalah kopi tadi ya, Gek. Apo, mandingin ni, tepung tak ado, Mak? Mandingin kulkas buah kayu macam tu dingin ni. Tak ado tepung, Mak, dia. Tak, itu tu ya, tu, eh. Eh, nyontang. Kok dak pade teromos, suruh buat rumah, Mak. Itu nah, ado alok cik nyo, labiah pocak, labiah sigak, pakai panjang ah. Eh, cik teromos jadi, Mak, tio basigak tau, ya. Eh. Laleh tigo lusin tang nah. Ha. Lah. Alah pocah tu. Tekong itu je, tu teromos yang kecil tu, teromos yang boleh. Mano layang lain urang? Ndak awak dak kopi lah. Dak kopi lah. Lomak batang kopi mak tu. Iyo nah, nyo dak gulo lagi nah. Eh, lah malang mak. Apo tu lagi? Dak ado suai jalan. Ajinomoto lagi. Ajinomoto ni dak ado suai ni. Gulo lamo lo. Pai ai. Pak nyo moto di dapur dia lagi tu suai. Apo mano, Bimo? Apo mak, apo? Batonak awak ni mak. Apo nan masuak piti lah tonak tu. Pun nampak jalan mak. Eh, dak nampak ko cok lah dah ni. Dak ado, itu dak ado bayar malakik tu ni tu. Kami lah dapek apo kami gu di dapek pone minggu eh. Eh. Ah, batonak kambiang. Kambiang? Ya. Bak batonak kambiang cak ini. Kambiang kocik kan dikasih polak kaweng ke apo ke? Ah, dipaga. Kandang awak lah, ado makan. Ah, makan, duit, dak. Bari paga tu sabik empuik. Eh, tu. Ya. Sabik empuik tu. Ah, ko kawa uyang apo ni tahu je ni, jawi je. Ya, ya. Ya, jawi tahu. Jawi apo lah? Jawi kampuang deh. Jawi kampuang je. Ado awak imau awak tahu. Ado ge, Mak? Ado ge. Imau awak tahu. Ya. Mak bakambiang. Abu Yong bajawi, awak baimau. Ah, jak. Buliah nak kita tinggi sapasang lah, apo kan buah sapasang. Iyo, itu lai. Lai macam ogo ni kan. Iyo. Bak si Golin tu uang ni, awak pitih ado, Mak. Ah, si Golin ado uang. Iyo. Tu entang. Ya, awak entang. Ah, awak entang. Apo lah, pasal takuik dia lampu. Repot kota. Eh, kau apo lampu tu? Kau apo lampu, tajam memang. Ini sonteng ni, Mak, Mak. Pandai mak lampu ni. Sadang main mano kau lampu ni? Dia nak kau rusak piti yang dari di motor lah, di pungguang lajang ni. Pandai, Mak. Dia imbau dah tahu macam mana, Mak. Tu imbau ni? Iyo. Nak gear? Kok lapik. Batanak imbau cak abih jawi tu nak ya. Ah, ado macam tu tuju kan. Cak imbau ni banyak ti. Nyo makan aja jawi tu lah. Eh, iyo, bukan nyo makan tu ado imbau kan. Litak aja ambiak umpuik ya. Iyo. Di pawik jawi deh. Bukan kandang. Nyo awak kandang kalau imbau ah, nyo panjek ah. Nak kamu deh. Deh, kalau tu ndak deh. Apo dah, Mak, deh? Kalian kau tu nak, kau tu nak jawi gua. Ya. Kau tu nak imbau. Ya. Dan jadi imbau den. Eh, beri tu, Mak, deh. Mau campo? Eh, gawat masuk, Mak. Gawat masuk ni. Kayak di muka campo dah, Mak. Abih uang tapu dah, Mak, sini. Dak jawi dah, Mak, Mak, kampung sini. Jo uang abih, Mak, ni. Dak, gawat. Ah, gawat. Iyo.